Éhɔ́nmɛ e ɖo azǎn 23gɔ́ ɔ́ nyí wɛ ɖo zoosun xwe 2022gɔ́ ɔ́ tɔn mɛ é ɔ́, dadá ɖɛwɛnɔ ɖe, dadá Houégbadja, è blǎ Azansyɛ́n sín ta ɔ́ ɖo wěhɔn jí. Azansyɛ́n ta bláblá énɛ́ ɔ́, mǐ ná tínmɛ nú mɛ bǐ ɖɔ mɛ jlé Azansyɛ́n ɔ́, akánma mɛ dadá Gbɛhanzin tɔn sín fofó wɛ, bɔ tabla énɛ́ ɔ́, è nɔ mɔ ɖo Agbidinukúnhɛnnu mɛ. Hwenuxó wɛ sɔ́ ɖó mɔ̌, nǔ e wú wɛ è nɔ mɔ tabla mɔ̌hunkɔ ɖo Agbidinukúnhɛnnu mɛ é ɔ́, é wɛ nyí ɖɔ mɛ jlé Agbidinukún Azénugbo, axɔ́nɔví dadá Gbɛhanzin tɔn wɛ é nyí, bɔ dadá Gbɛhanzin ɖɔ mì ná blá fofó émítɔn énɛ́ ɔ́ sín ta nú mɛ. Énɛ́ wɛ zɔ́n bɔ tabla énɛ́ ɔ́, è nɔ yi mɔ ɖo Agbidinukún sín hɛ̌nnu mɛ. Ée è to káká é, mɛ e ná yi azinkpo ɔ́ jí é, daá mǐtɔn Kpetekan Kannumɔbú, è ko xo ɖɛ dó mɛ mɔ̌hunkɔtɔn jí ɖo Sinwé lɛ́go dɔ̌n, bó sɛ́ dó dadá ɖɛwɛnɔ ɖe bɔ è wá blá dá Azansyɛ́n Glɛlɛví ɔ́ sín ta ɖo wěhɔn jí ɖo éhɔ́nmɛ din. Ée è blǎ ta ɔ́ bǐ kpé é, Gbonugán lɛ́ɛ su e nyí danxomɛ tɔn é ɔ́, yǐ xa bǐ nú dá Azansyɛ́n ɔ́, bó tínmɛ danxomɛ xó lɛ́ɛ ɔ́, è tínmɛ bǐ nú mɛ. Dɛ̌dɛ̌ wɛ hwe ɔ́, é gosín Zǎnfɔ́n. Fí ɔ́ tɔn sín mɛ dɛ̌dɛ̌ nɔ zɔn ká mɔ yi gbada. Hwezɔnlin ɔ́ wɛ kɛ́sí ɛ ɖe, è nɔ hwlɛ́n dó ǎ. Ée è yǐ tabla kpé, è wá hɔn nukɔn. Yɛsu e nyí mɛtɔn bɔ è nɔ fɔ é, è lɛ̌ dó atín ɔ́, azɔn nabí e è nɔ lɛ́ dó é bǐ. Énɛ́ gúdo ɔ́, è sɔ́ ali yi Sínwé, nɔtɛn mɛtɔn ɖo Ajala Azansyɛ́n tɔn mɛ ɖo Agbidinukún gbájí fínɛ́. Yɛ̌yi e jɛ xá é ɔ́, è wlí bǐ nú mɛ ɖo Agbidinukún gbájí fínɛ́, bɔ è nǎ nɔ fínɛ́ nú azǎn ɖokpó ɖokpó tɛ́nwe. Bɔ Yɛsu e è nɔ fɔ ɖo Ajala mɛ é ɔ́, è nǎ fɔ bǐ nú azǎn tɛ́nwe ɔ́. Mɛɖé nukúnɖéjí nukúnɖéjí ɖo xwé ɔ́ gbe tɔn ɖé lɛ́ɛ, yě tínmɛ azinkpo énɛ́ xó ɔ́, yě tínmɛ kpɛɖé nú mǐ, bɔ mǐ se. Daá Azɔnsin Glɛlɛ ɔ́, Dadá Glɛlɛví wɛ. Bó ka nyí Dadá Glɛlɛví kpowun ǎ. Na Kpɔjítɔ́, na é Kpɔjítɔ́ Jɛtínsá, na Zɛvɔ tɔn, é sín vǐ wɛ. Na Zɛvɔ tɔn ɔ́, Dadá Glɛlɛ sín asi nɛ́, tata nɛ́. Bɔ vǐ ɛnɛ wɛ é ji. Vǐ ɛnɛ lɛ́ɛ ɔ́ bǐ wɛ gosín fí, mɛ ɖokpó jɛ́n kpo. É wɛ nyí Daá Hokponu e mǐ tunwun é, bɔ é wá nyí Kɔndo é, hwenu e dɛ̌ tɔn zé nú vǐ ɖaxó, bɔ dɛ̌ mǐtɔn ɖagbe ɖagbe Ahanzo Glɛlɛ e yi Alada é, ɖo 1872 é, bɔ é vɛ́ nú Dadá Glɛlɛ káká ɖó è ɖi mɛ ɖésú. Bɔ è nɔ ɖɔ nú Daá Ahanzo ɖɔ ní kɛnklɛ́n bó wá sɔ́ tɔ́n kéze ó, é ja è nɔ vɛ sín ɖɔ mɛ ɖaxó ɖésú wɛ ja sín. Mi ná kpɔ́n ɖɔ jlé xwe 3 wɛ mɛ ɖaxó ɔ́ nɔ te có wá zé vǐ ɖaxó ɖěvo. Vǐ ɖaxó énɛ́ zé wɛ nyí Kɔndo, bó wá xɔ Danxomɛ to bó nyí Dadá Gbɛhanzin bɔ yǐ jlɔ́. Nǔ e mǐ ná tunwun fínɛ́ wɛ ɖɔ Daá Azɔnsin ɔ́, dadá, mǐ ná ɖɔ axɔ́ví Ahokponu Kɔndo sín fofó ɖaxó ɔ́ nɛ́, bó gosín fí, é yá gosín gbɛmɛ fí. Tata ɔ́, é mɔ xo ɖěbǔ bó ji ɔ́, vǐ lɛ́ɛ nɔ nɔ fí ǎ, bɔ é kpácá ɛ káká bɔ é ɖɔ ɖagbe jɛ́n wɛ a jí, bɔ é kpácá Dadá Glɛlɛ ɖésú. Dadá Glɛlɛ yi mɔ oncle tɔn, daá tɔn sín fofó, bó ɖɔ ɖagbe a jí, è ɖe kpɔ́n bó ɖɔ xá mì bɔ nǔ ɖě jɛ bɔ é nɛ́ mɔ̌ nyí wɛ a? Bɔ é ɖɔ é vɛ́ wǔ ɖěbǔ ǎ, é ná ji bǐ. Bɔ nǔ e è nɔ bló é ɖó dǎgbó mǐtɔn lɛ́ɛ, yě yi fɛ bó ɖu fɛ ɖésú bɔ é má yě, bɔ é bló nǔ káká, bɔ na é Kpɔjítɔ́ Zɛvɔ tɔn ɔ́, Jɛtínsá ɔ́, hɛ̌n ma hán mɛ ɖé, mɛ bǐ wɛ ɖó hɛ̌n yětɔn yětɔn. É ɖɔ jlé é ná ji vǐ bɔ é ji vǐ ɔ́ nǔgbó. É wá nyí Kɔndo bó wá nyí Gbɛhanzin. É vɛ́ nú Gbɛhanzin, é wá ɖo susu wɛ bó se hwenuxó lɛ́ɛ bǐ ɔ́, bó ɖɔ nǔ ɖě jɛ bɔ nɔví émítɔn lɛ́ɛ e ji é bǐ kú, bɔ é wá kpo émí ɖokpónɔ. Bó gosín fí ɔ́, é ɖɔ émí ná yi mɔ yovó xɔ́sú e sɛ́ mɛ dó bɔ yě wá ɖo tagba dó émí wɛ Danxomɛ é, bó gosín ayǐ mǐtɔn élɔ́ jí ɖo 25 janvier, ɖo 11 février 1894. 25 janvier ɔ́, 1894 ɔ́, é wɛ é rencontré Dɔ̌z ɖo Goxo. É jɛ dɔ̌n bó nɔ dɔ̌n káká ɔ́, fofó tɔn sín nǔ wá wá ayi tɔn mɛ bɔ é ɖɔ a, é un ka xweyǐgbe, un ka sɔ́ ɖɔ mɛɖé ná nɔ tɛn tɔn mɛ ǎ, bɔ nɛ̌ é ka nɔ ba xá n'i gbɔn? É dɔn ɛ sɛ́ dó, bó ɖɔ daagbo ce Dodo ɔ́, nɔ fún atɔ́ jlá nyi xɛgbo yɛ ɔ́, Agbigbi nukún Glɛlɛ ɔ́, é wɛ ná nɔ tɛn tɔn mɛ. Bɔ mɛ ɖaxó ɔ́ nɔ, é nɔ bó gosín fí é ɔ́, é ɖɔ mɛ ka nɔ tɛn tɔn mɛ ɔ́, è kpɔ́n káká bɔ mɛxó mɛxó mǐtɔn lɛ́ɛ, Daá Gangozun Fliɔnɖeji, Daá Gansrɛ́go Alɔmatún, bó yě ɖe, yě mɛ bǐ wɛ nyí chef canton. Gangozun ɔ́ nyí ɖo Sinwelɛgo, mɛ ɖě ɔ́ nyí, Gansrɛ́go nyí ɖo Lǒkosá. Yě mɔ yěɖée ɔ́, yě wá zé daá mǐtɔn Okogo. Nǔkɔ nɔ se nú mi ka nɔ víví mì ní nɔ ɖɔ nɔ ko nǔ mɛ. Bɔ é nɔ jí bó gosín fí e sɔ́ zé mɛɖé gbeɖé ǎ. É wɛ wá ɖɔ é nyɔ́, Dadá Ɖɛwɛnɔ ɖe Gbɛhanzin ɖɔ é kpé. È kún si jó tló nɛ́nɛ́ dó vǐ do. É wɛ è blǒ nǔ tɔn égbé, bɔ é víví tawun bɔ mǐ ná dó kú. È blá ta n'i, bɔ é xá azinkpo énɛ́ jí, Daá Azɔnsin Glɛlɛví ɔ́, é xá azinkpo énɛ́ jí égbé, bɔ é víví ganjí. Dadá Glɛlɛ ɔ́, hwenu e é tɔ́n bó ɖo sa ɖi wɛ, bó yi zungbó dɔ̌n wɛ è mɔ tata ɔ́, bɔ é nyí mɛ, bó ɖo nyɔ̌nu mɛ, bó nyɔ́ ɖɛkpɛ, bɔ è ba do ná káká é ɔ́, è sɔ́ dó hɔn. É wá hɔn Dadá Glɛlɛ hɔn mɛ é ɔ́, é wá ji vǐ ɛnɛ. Vǐ ɛnɛ e ji é ɔ́, vǐ nukɔntɔn e nyí Azansyɛ́n ɔ́, wegɔ́ ɔ́, Azangbe ɔ́, kɛntɔ́ nɔ ɖótó. Dadá Gbɛhanzin ka nyí matɔngɔ́ ɔ́. Mɛ ɛnɛgɔ́ nyí nyɔ̌nu bɔ è nɔ ylɔ́ ɖɔ Na Santo. Énɛ́. Din ɔ́, nɛ̌ é ka jɛ gbɔn bɔ ta énɛ́ e nǎ blá ɔ́, Agbidinukún sín kan jí wɛ è nǎ yi mɔ ɖe? Daá Azansyɛ́n ɔ́, é xo dlɔ̌ mɛ tɔn lɛ́ɛ. É jɛ hɔn ɖé ta, é nɔ xúxú ɖo jǐ mɛ dɔ̌n, bó xúxú hɔn, bó xúxú hɔn. É xúxú hɔn ɔ́, è ba káká mɛ e xúxú hɔn é nɔ mɔ ǎ. Bɔ è wá yi ɖɔ nú Dadá Tɔkpó, bɔ Tɔkpó ɔ́, é wá ylɔ́ bokɔ́nɔ tɔn, bó ylɔ́ nɔví tɔn lɛ́ɛ, bɔ è ɖó vo jí. È ɖó vo jí é ɔ́, è mɔ ɖɔ Azansyɛ́n wɛ, é wɛ ɖo énɛ́ wa wɛ. Ée é ka bló mɔ̌ é ɔ́, é ɖɔ émí ná yi tɔ́ émítɔn xwé, bó wá tɔ́n ɖo Agbidinukún sín kan jí dě. Gɛ́gɛ́ énɛ́ ɔ́, Dadá Gǎngbózun Flenɔ ɖ'é jí, é wɛ ɖo zinkpo ɔ́ jí. Agbidinukún wɛ gosín fí, ɖo 1921. Bɔ daá énɛ́ lɔmɔ̌, é ylɔ́ nɔví tɔn lɛ́ɛ bǐ, bó ylɔ́ Bokɔ́nɔ, bɔ Bokɔ́nɔ ɔ́, è ɖó vo jí, bɔ è bɛ́ kinkan sín nukɔn, nɔví tɔn lɛ́ɛ sín nukɔn káká káká wá gǔdo é ɔ́, è mɔ ǎ. Daá Okógo ɔ́, Agbidinukúnví ɔ́, é ka ɖo xwé ǎ, é yi ɖɔ nǔ dó xɔ́ntɔn tɔn ɖé. Bɔ è kan káká é ɔ́, è ɖɔ a, è sɔ́ mɛ ɖě ɔ́ nɔ gbɛ́, è sɔ́ mɛ ɖě ɔ́ gbɛ́, è sɔ́ mɛ ɖě ɔ́ gbɛ́, bɔ è wá ɖɔ a, bɔ mɛ énɛ́ wɛ a? Bɔ fá wá jɛ ká mɛ klówún, bɔ è ɖɔ é wɛ, bɔ é wá ylɔ́ Dadá Gǎngbózun, è ylɔ́ ɛ, bó ɖɔ xó e ɖo fí é ɖíe, bɔ é jɛ kpo bó dó nu do bó dó nu do ɖɔ: Mɛtɔ́ nɔ zɔ́n nú mɛ bɔ è nɔ gbɛ́ a? Mì ɖo gbesisɔ mɛ. Lě e mǐ nɔ nǔ wa kɔn gbɔn é ɔ́, é nɛ́. Agbo we, Dálagán agbo, agbo, agbo.